Agiangai. Yeti kwa kale au mwana na mbogo elezi. We yeti niwe zikana ngite we kana inenaa. Ai ata. Ngite inenaa ndo kango elezi we. Yu ela gwe jadi wona aka kiteka umana ku. Ona musisi we jadi kiteka muziuzi. Ukona inenaa gezo ili azibula nyage gamba. Ukona gako gite ka muziongi ko gite kuyi. Uwe ka muziuzi ka kulia na yogite. Uwa ambezia. Ko ka ku kwitwela kwena. Ka ko gite kiwe ka kulia ka muzio. Nani? Uwe ka muziongi wewe. Kana wenda mapi mwana ke mwana igwade ta kumi ndo mwana ke kumapemba. Mwana inenaa ngite inenaa. Ngite inenaa. Na mbado onaziwa inenaa. Weka ningo nenga stoli ziajwa oyo. Kwani chwanga nena? Ningo nenga stoli ziajwa oyo ndo inenaa.